guys, so today it's a bit of a different setting because I'm trying to get away from the windows because there are some workers doing whatever they're doing outside. It's kind of a bit noisy and I think you can hear them even now, so I'm sorry for that. But today we are gonna do another French poetry reading video, and we're going to do a very special one because I'm going to be reading to you some poetry by André Breton, who is one of my favorite writers of all time, a real inspiration to me, and a bit of a strange author and a bit of a strange writer. So the poems are very different from what you're probably used to, but hopefully this is interesting, and I am not sure at all you can find translations, so maybe there will be no translation, and for that I'm sorry. J'étais assis dans le métropolitain, en face d'une femme que je n'avais pas autrement remarquée, lorsqu'à l'arrêt du train, elle se leva et dit en me regardant, vie végétative. J'hésitais un instant, on était à la station Trocadéro, puis je me levai, décidée à la suivre. Au haut de l'escalier, nous étions dans une immense prairie sur laquelle tombait un jour verdâtre, extrêmement dur, de fin d'après-midi. La femme avançait dans la prairie sans se retourner, et bientôt un personnage très inquiétant, d'allure athlétique et coiffé d'une casquette, vint à sa rencontre. Cet homme se détachait d'une équipe de joueurs de football composée de 3 personnages. Ils échangèrent quelques mots sans faire attention à moi, puis la femme disparut et je demeurai dans la prairie, à regarder les joueurs qui avaient repris leur partie. J'essayais bien aussi d'attraper le ballon, mais je n'y parviens qu'une fois. Les reptiles cambrioleurs. Sur la tringle de la cour, la petite Marie venait de mettre le linge à sécher. C'était une succession de dates fraîches encore. Celle du mariage de sa mère, la belle robe de noces avait été mise en pièces. Un baptême, les rideaux du berceau du petit frère riaient au vent comme des mouettes sur les rochers de la côte. L'enfant soufflait les fleurs de la lessive comme des chandelles et se persuadait de la lenteur de la vie. Elle se prenait de temps à autre à regarder ses mains un peu trop roses et se renverser dans l'eau du baquet pour plus tard, quand elle aurait une anémone à la ceinture. Il commençait à faire nuit. Les précisions des cartes de marine ne comptaient plus guère. Sur les ponts traînaient des écharpes de fumée ocre et des adieux. Sur le sarrau, couvert d'étincelles de lait, passent successivement la paresse des distractions, la tempête de l'amour et les nombreuses nuées d'insectes du souci. Marie sait que sa mère ne jouit plus de toutes ses facultés. Des journées entières, coiffée de réflexions, plus coulissée qu'en rêve, elle mord le collier de larmes du rire. Se souvient-elle d'avoir été belle? Les plus anciens habitants de la contrée s'inquiétaient du retour des couvreurs sur la ville. On eût préféré la pluie dans les maisons. Mais ce ciel! Les ruches d'illusions s'emplissent d'un poison étrange à mesure que la jeune femme élève les bras vers la tête pour dire « Laissez-moi ». Elle demande à boire du lait de volcan et on lui apporte de l'eau minérale. Elle joint les mains avant de prendre une feuille, plus verte que la lumière des carafes, pour m'écrire. Par-dessous l'épaule, on écoute. Les anges ne s'en font pas sans faute quand ils arrivent guidés par la trace des plumes qu'elle ne porte plus. Ma petite Marie, tu sauras un jour quel sacrifice est à la veille de se consommer. Je ne t'en dis pas davantage. Va, ma fille, sois heureuse. Les yeux de mon enfant sont des rideaux plus tendres que ceux des chambres d'hôtel où j'ai demeuré en compagnie des aviateurs et des plantes vertes. Le trésor enfoui dans la cendre de la cheminée se décompose en petits insectes phosphorescents qui font entendre un chant monotone. Mais que pourrait-elle dire au grillon? Dieu ne se sentait pas plus aimé qu'à l'ordinaire, mais le candélabre des arbres fleuris était là pour quelque chose. Il s'y blottissait de frivoles démons, changeant comme l'eau des sources qui court sur le satin des pierres et le velours noir des passions. À quoi Marie se montre-t-elle soudain si attentive? On est au mois d'août et les automobiles ont émigré depuis le Grand Prix. Qui va-t-on voir apparaître dans ce quartier solitaire? Le poète qui fuit sa demeure en modulant sa plainte par les rails de perles, l'amoureux qui court rejoindre sa belle sur un éclair ou le chasseur templier dans les herbes coupantes et qui a froid? L'enfant donne sa langue au chat. Elle brûle de connaître ce qu'elle ignore, la signification de ce long vol à ras de terre, le beau ruisseau coupable qui commence à courir. Mon Dieu, mais voici qu'elle tombe à genoux, et les gémissements se font moins sourds à l'étage supérieur. L'œil de bœuf reflète tout ce qui se passe, et une âme monte au ciel. On ne sait rien. Le trèfle à 4 feuilles s'entr'ouvre au rayon de la lune. Il n'y a plus qu'à entrer pour les constatations dans la maison vide. Plutôt la vie. Plutôt la vie que ces prismes sans épaisseur, même si les couleurs sont plus pures. Plutôt que cette heure toujours couverte, que ces terribles voitures de flammes froides, que ces pierres blettes, plutôt ce cœur à cran d'arrêt, que cette mare au murmure, et que cette étoffe blanche qui chante à la fois dans l'air et dans la terre, que cette bénédiction nuptiale qui joint mon front à celui de la vanité totale. Plutôt la vie. Plutôt la vie avec ses draps conjuratoires, ses cicatrices d'évasion. Plutôt la vie, plutôt cette rosace sur ma tombe. La vie de la présence, rien que de la présence, où une voix dit « Es-tu là ?» où une autre répond « Es-tu là ?» Je n'y suis guère, hélas.
Et pourtant, quand nous ferions le jeu de ce que nous faisons mourir, plutôt la vie. Plutôt la vie, plutôt la vie. Enfance vénérable, le ruban qui part d'un fakir ressemble à la glissière du monde. Le soleil a beau n'être qu'une épave, pour peu que le corps de la femme lui ressemble, tu songes en contemplant la trajectoire tout du long ou seulement en fermant les yeux sur l'orage adorable qui annonce ta main. Plutôt la vie. Plutôt la vie avec ses salons d'attente lorsqu'on sait qu'on ne sera jamais introduit. Plutôt la vie que ces établissements thermaux où le service est fait par des colliers. Plutôt la vie défavorable et longue, quand les livres se refermeraient ici sur des rayons moins doux, et quand là-bas il ferait mieux que meilleur, il ferait libre, oui. Plutôt la vie. Plutôt la vie comme fond de dédain à cette tête suffisamment belle, comme l'antidote de cette perfection qu'elle appelle et qu'elle craint. La vie, le phare de Dieu, la vie comme un passeport vierge, une petite ville comme Pont-à-Mousson, et comme tout s'est déjà dit, plutôt la vie. Tournesol. La voyageuse qui traversa les halles à la tombée de l'été marchait sur la pointe des pieds. Le désespoir roulait au ciel ses grands arômes si beaux, et dans le sac à main il y avait mon rêve, ce flacon de sel, que seule a respiré la marraine de Dieu. Les torpeurs se déployaient comme la buée aux chiens qui fument, où venaient d'entrer le pour et le contre. La jeune femme ne pouvait être vue d'eux que mal et de biais. Avais-je affaire à l'ambassadrice du salpêtre ou de la courbe blanche sur fond noir que nous appelons pensée? Le bal des innocents battait son plein, les lampions prenaient le feu lentement dans les marronniers, la dame sans ombre s'agenouilla sur le pont au change, rugit le cœur, les timbres n'étaient plus les mêmes, les promesses des nuits étaient enfin tenues, les pigeons voyageurs, les baisers de secours se joignaient au sein de la belle inconnue, dardaient sous le crêpe des significations parfaites. Une ferme se prospérait en plein Paris, et ses fenêtres donnaient sur la voie lactée. Mais personne ne l'habitait encore à cause des survenants qu'on sait plus dévoués que les revenants. Les uns, comme cette femme, ont l'air de nager, et dans l'amour il entre un peu de leur substance. Elle les intériorise. Je ne suis le jouet d'aucune puissance sensorielle, et pourtant le grillon qui chantait dans les cheveux de cendre un soir près de la statue d'Étienne Marcel m'a jeté un coup d'œil d'intelligence. André Breton a-t-il dit « Passe ». La forêt dans la hache. On vient de mourir. Mais je suis vivant, et cependant je n'ai plus d'âme. Je n'ai plus qu'un corps transparent, à l'intérieur duquel des colombes transparentes se jettent sur un poignard transparent tenu par une main transparente. Je vois l'effort dans toute sa beauté, l'effort réel qui ne se chiffre par rien, peu avant l'apparition de la dernière étoile. Le corps que j'habite comme une hutte et à forfait déteste l'âme que j'avais et qui surnage au loin. C'est l'heure d'en finir avec cette fameuse dualité qu'on m'a tant reprochée. Fini le temps où des yeux sans lumière et sans bague puisaient le trouble dans les mares de la couleur. Il n'y a plus ni rouge ni bleu. Le rouge-bleu unanime s'efface à son tour comme un rouge-gorge dans les haies de l'inattention. On vient de mourir. Ni toi, ni moi, ni eux exactement, mais nous tous. Sauf moi qui survis de plusieurs façons. J'ai encore froid, par exemple. En voilà assez. Du feu, ou bien des pierres pour que je les fende, ou bien des oiseaux pour que je les suive, ou bien des corsets pour que je les serre autour de la taille des femmes mortes, et qu'elles ressuscitent, et qu'elles m'aiment, avec leurs cheveux fatigants, leurs regards défaits. Du feu pour qu'on ne soit pas mort pour des prunes à l'eau de vie, du feu pour que le château de paille d'Italie ne soit pas seulement une pièce de théâtre. Allô le gazon, allô la pluie, c'est moi l'irréel souffle de ce jardin. La couronne noire posée sur ma tête est un cri de corbeau migrateur, car il n'y avait jusqu'ici que des enterrés vivants, d'ailleurs en petit nombre, et voici que je suis le premier aéré mort. Mais j'ai un corps pour ne plus m'en défaire, pour forcer les reptiles à m'admirer, des mains sanglantes, des yeux de guy, une bouche de feuilles mortes et de verre. Les feuilles mortes bougent sous le verre. Elles ne sont pas aussi rouges qu'on le pense, quand l'indifférence expose ses méthodes voraces. Des mains pour te cueillir, teint minuscule de mes rêves, romarin de mon extrême pâleur. Je n'ai plus d'ombre non plus. À mon ombre, ma chère ombre. Il faut que j'écrive une longue lettre à cette ombre que j'ai perdue. Je commencerai par ma chère ombre. Ombre, ma chérie, tu vois, il n'y a plus de soleil. Il n'y a plus qu'un tropique sur 2. Il n'y a plus qu'un homme sur 1000. Il n'y a plus qu'une femme sur l'absence de pensée qui caractérise en noir pur cette époque maudite. Cette femme tient un bouquet d'immortels de la forme de mon sang. Hey guys, so I think that's it for today. It is a very strange sort of poetry, as I said. It's surrealism, but it's amazing. And once you really, I don't know, if you like it, it's just wonderful. And I think it takes a little while to get used to a few things and to kind of learn how to embrace it and enjoy it. And it's never-ending learning and process, because that's what surrealism is. But yeah, thank you for watching this video, and I'll talk to you soon. Bye!